Hai, ripengrang, pilsaitai rimchaksotaia na·simang sakantiko ia angni gitalgipa Klaibat Simsang daily vlog-ona. Na·simang sakantinan good morning. Da·o anga skulchi re·angna ready ong·aha. Ian da·o anga na·simangna nino starting ka·e mesokatenga. Da·salni vlog a·bachenganiko. Nokonin a·bachengangaha ripengrang. Ian na·simangna anga da·sal salgimiko maimai daka uko mesokatgen ripengrang. Nidongangbo. Wow, sile balengaha. Angni ia hybrid gate pulba. Ga·suamo ripengrang, pot-o ge·nade. Ia pot taria ong·kujenga. Ua chota garden, small garden angni. Bilongen mikkaoani a·selo burungrang nikengaha, sapakna man·jaenga. Degimina mijalrangni sal ding·ani a·sel erang jrongangachim indiba da·o mikka man·taiani gimin lai namaha, namaia mikkaoaba saksa gita. Ripengrang, da·ode anga re·naha, time ong·engaha. 8 baji ong·aha. Una on·selet ong·aha. Ia angni gorao re·anggenok. Ripengrang. Nidongaiboha. Da·o skulona sokbaha ripengrang. Ina da·o class ka·gen, class ka·a matchotde na·simangna aro vlog ka·e mesokatgen dingtang dingtangko. Kamalenga cha·kuna angade da·o ripengrang jondisna namana ia kamalenga. Cha·rimbo na·simangba. Wow. Floating restaurant kaijak ripengrang ia sini. Ada fishery. Mai orang yang Manipur floating. Loktak restaurant kaijak ma. Ia lotus, semua lotus. Sakna chinga jambura. Ia trekking chinga jambura da·o. Ian chingni songni rama, nokchini anggipa rama. Nokchina re·bagipa main road-ona. O, anga Bijong Charalini anggipa rama, ian main road. Uan chingni kobi bagan. Wa·chibak kobi ge·gen chinga. Uno ge·gen kobi hal gona man·jaenga da·o. Hal gamna tractor aganatachim tractor re·bana man·jaenga. Mula guachim, mulako palaha, Sukrobar bajarchi dongjaha. Chengrara jok ia. Bangsa mesa batgen. Uarang dongjaha. Iade nursery ka·e donenga ian. Ia nonga ripengrang nursery ka·chengna nanga iade tomato. Ia dal·baengaha, ge·na nambaengjok da·o an·chingni ja·man. Iade cabbage, pata kobi inggipamo. Iade ong·aha, cabbage-de ge·na namaha. Ua aro dal·batsangjok. Ia nibo chonmiting re·dike daka ripengrang. Cabbage-ni nursery. Iaban cabbage. Ia packet sa indigin 10 gram, 20 gram-kon 500, 600 ra·na nanga. Dongin dam donga. Iako hal gamna tractor aganatachim i·bakkujenga mikkaoani a·sel ripengrang. Nibo ia jengsa dike dongengjok. Flower. Pata kobi ong·jane ide ripengrang pulsa, pul kobi. Mo, iako minga cauliflower English-chide, A·chikchide pul kobi ina iakon. Bibal nangamo. Ia. Iade ripengrang brinjal. Brinjal mo, baring. Ia. Damini baringsa iaba, name chajaha nursery ka·a. Mikka bang·e ua aro sal ding·a dakgimin ka·achim dal·baenga ge·na namengjok. Da·o tractor re·baode hal gamna man·ode ge·ainok ripengrang. Na·simangna anga uko ge·manahao ge·ako mesokatgen ja·mano. Ni dongaimbo ripengrang. Iade Bitong bil. Ripengrang, Bitong bil. Jalrangde na·tok so·e man·achim uarangniko aro ia nibo jal de·giparang. Jalan jal. Aro ia indike Titanic jahas tarigiparang. Aro gisep tarie ua Titanic jahas. Mangsa borali aro ro dakgipa na·tokko man·e cha·jok angba. Kana indike noktip rike donna nanga ripengrang, mikka man·a ode. Jronga iamo cabbage-rangde. Indike noktip rikna nanga. Mikkako save ka·na gita. Hotel parko. Aro salba on·tisa save ong·a. Aro mikka, totally mikka save ong·a. Jadi jrongaigen ia pata kobi, pul kobi aro bareng belatrangde. Indike nok rikna nanga. Ladies finger, ladies finger garden ine, ripengrang. Ia. Bilongen nangenga da·ode 20 kg man·enga. Ladies finger-ode. Nang·e dam ong·ja. November jao man·gipa ia long beans ka·rek mo. Ching jolode ka·rek ine agana. Indiba A·chikchi dingtang dingtang bimang, dingtang dingtang biapni jolni. Na·simang ma·siode comment section-o aganataibo, je jolo maidake agana ia long beans-ko. Ching jolode ka·rek ine agana mo. Multi-purpose kheti ka·na man·a ia gue bagan kal·jok, indiba chona chona dakenga ino. Na·simang ia kitchen garden ka·na man·a, bisualrangko ge·na man·a, dingtang dingtang me·karangkoba man·a ia. Indigen dingtang dingtang kitchen garden-ko ge·na man·a aro. Bilsi 2 bilsi 3-nade, gue ge·a ja·man. Ua nangengaha long beans. Ia. Bang·e ro·jamo, iade, rongsake cha·enina. Namaiaha. Iasan ripengrang, da·salni daily vlog. Na·simangna dingtang dingtang biaprangko on·te mesokata. Namnika ong·ode like, share ka·bo. Aro na·simangni ripeng baksa aro gitalgipa mande ong·ode channel-ko subscribe ka·e all notification bell-koba dabe donangbo ripengrang. Sakantinan bye bye, good night. Bye.